Ces cov neeg phem muab Xeem Laus lawv tsev neeg ntes coj mus khi ziab tshav rau nram tiaj. Ces thaum ntawd Xeem Laus lawv tsev neeg quaj zom zaws, poj niam thiaj hais tias, peb twb tsis tau muaj plaub muaj ntug muaj chawj muaj chim li cas rau nej, ua li cas nej ho thiaj li lam muab peb khi coj los ziab tshav zoo li no? Thov lub ntuj lub teb muaj lub qhov muag pom rau txim rau nej kom nej txhua leej txhua tus tom ntej no mus nej yuav tsis tau lub neej zoo ua, thiab nej yuav mus thov khawv rau ub rau no liab qab taug kev zoo nkaus tus neeg vwm lawm xwb. Ces tus neeg phem thiaj li thau kiag ntaj los twb nkaus rau niam Xeev Laus caj dab thiab hais rau niam Xeev Laus hais tias, yog hais tias koj tseem tham ntau thiab koj caj dab kawg tu xwb. Koj puas paub hais tias tus tom ntej no liab qab taug kev thov khawv rau ub rau no, nws yog koj tsev neeg los twb los sai sai tam sim no lawm, ua li cas koj tseem muaj plhus hais li koj rau kuv thiab? Ces thaum ntawd Xeev Laus thiaj tias, koj niam, kav tsij nyob twj ywm, tam sim no lub ntuj daim teb yeej muaj lub qhov muag pom, yeej paub hais tias tus twg coj yog tsis yog. Txawm hais tias peb tsev neeg no txoj sia tu kiag rau ntawm no los peb yeej tsis khuv xim peb txoj sia hlo li, vim hais tias peb yog ib tug neeg zoo hlub niam txiv thiab pej xeem, thiab peb twb tsis tau muaj plaub muaj ntug rau leej twg li. Txawm nws yuav ua li cas rau peb los nws yeej tsis ua li cas. Ces thaum ntawd tus neeg phem thiaj tias, yog li vim li cas ob tug tub txib ntawd mus hais cov niam txiv pej xeem tuaj xwb, ua cas ho tsis pom nkawd los li? Los yog tias cov niam txiv pej xeem no muab Vaj Xeeb zais lawm thiaj li tsis kam tuaj, los yog Vaj Xeeb twb pab tau cov niam txiv pej xeem no lawm? Ces tus tub txib thiaj hais tias, yawg loj, koj ua siab txias txias, peb tos ib pliag saum no yog hais tias tsis pom niam txiv pej xeem thiab coj tsis tau Vaj Xeeb tuaj, peb mam li muab Xeev Laus tua kiag rau ntawm no xwb. Yawg loj thiaj tias, yog hais tias tsis pom tuaj lawm kawg ua yam li koj hais lawm xwb. Ces sij hawm thaum ntawd cov niam txiv pej xeem tuaj zom zaws thiaj hais rau cov neeg phem na hais tias, peb Xeev Laus ua dab tsi txhaum rau nej, cas nej ho muab peb Xeev Laus coj los khi ziab tshav zoo li no? Khi kuj khi Xeev Laus xwb, me nyuam poj niam ua cas nej muab khi tag nrho ntawm no? Kuv xav paub hais tias nej xav tau dab tsi tiag tiag qhia los rau peb. Yog hais tias nej xav tau nyiaj, hais rau peb, peb mam muab rau nej, thiab nej xav tau dab tsi ntawm Xeev Laus, hais rau peb, peb mam hais kom Xeev Laus muab rau nej. Tsis tas hais tias nej muab Xeev Laus tsev neeg khi ziab tshav zoo li no. Ces tus neeg phem ntawd thiaj li teb rau cov niam txiv pej xeem na hais tias, tam sim no Xeev Laus lawv tsev neeg tsis muaj zoo dab tsi rau peb li, thiab nyiaj kub tej peb muaj ntau peb tsis ntshaw nej li. Peb xav tau Vaj Xeeb rab qeej heev tam sim no. Yog hais tias nej hais tau Vaj Xeeb, nqa Vaj Xeeb rab qeej rau peb, ces peb yuav tso tag nrho nej lub zej lub zos no rov qab mus noj haus li qub thiab peb yuav tso Xeev Laus lawv tsev neeg. Ces thaum ntawd ib tug kev txwj neeg laus thiaj hais tias, Vaj Xeeb, kuv xav noog ib los rau nej hais tias Vaj Xeeb no nej puas tau pom puas tau paub, thiab nej puas paub tias Vaj Xeeb no nws yog leej twg, tus laus los tus hluas? Nej puas paub tias Vaj Xeeb no puas nyob hauv peb zej peb zos los yog nyob hauv peb zej peb zos? Cas nej ho tsis noog paus noog ntsis kom tseeb tseeb tso, nej mam li ua li nej rau peb? Ces tus neeg phem ne tias, peb yeej paub zoo hais tias Vaj Xeeb nyob hauv nej lub zos, vim peb twb tuaj noog tau, peb twb mus noog Vaj Xeeb txiv ib sis Vaj Xeeb txiv hais tias Vaj Xeeb yog Sawm tus tub no. Yog li no peb thiaj li muab Xeev Laus khi li no, khi li no yog peb xav tau Vaj Xeeb rab qeej xwb. Tus kev txwj neeg laus thiaj hais rau cov neeg phem na hais tias, qhov nej muab Xeev Laus coj los khi ziab tshav zoo li no, vim yog nej xav tau Vaj Xeeb rab qeej xwb los? Tus neeg phem thiaj teb rau tus kev txwj neeg laus no tias, yog peb tsis ua li no, ces nej yuav tsis kam thiab nej hais tsis tau Vaj Xeeb muab Vaj Xeeb rab qeej rau peb. Yog li no peb yuav tau siv lub tswv yim no, es nej Vaj Xeeb thiaj li muab Vaj Xeeb rab qeej rau peb. Tus kev txwj neeg laus ntawd thiaj hais rau cov neeg phem na hais tias, tam sim no tsis hais tsis ntau, nej kav tsij muab Xeev Laus lawv tsev neeg tso tso, kuv mam li mus hais kom Vaj Xeeb muab Vaj Xeeb rab qeej rau nej. Tus neeg phem ntawd thiaj teb rau tus kev txwj neeg laus ntawd hais tias, kav tsij coj Vaj Xeeb rab qeej tuaj rau peb tso, thiab coj Vaj Xeeb tuaj rau peb, peb saib Vaj Xeeb yog ib tug neeg zoo li cas, nws ho tau rab qeej cawm seej no. Yog hais tias nej nqa tsis tau Vaj Xeeb rab qeej rau peb, Xeev Laus lawv tsev neeg thiab tag nrho nej cov niam txiv pej xeem yuav tuag tu noob nrho nej lub zos no, yuav tsis muaj ib tug seem ua noob hlo li. Tus kev txwj neeg laus thiaj tias, nej yog neeg phem, tam sim no nej xav tau yam twg nej vwm tag rau yam ntawd lawm. Peb ua tib neeg nyob, koj yuav muab kom luag tua tu noob, luag yeej tu tsis tau noob na. Luag yeej tseem tshuav kwv tshuav tij nyob rau ob cag ob ncig, los yog hais tias nyob tom nej lub zos lawv tseem muaj kwv muaj tij thiab. Tus neeg phem no tias, Yog hais tias koj tseem hais ntau thiab, koj yuav yog tus los khi ziab tshav zoo li no thiab. Ces tus kwv txhiaj neeg laus ntawd thiaj hais tias, yog hais tias nej xav tau vaj xab rab qeej heev, kuv mam mus nqa rau nej, tab sis nej yuav tsum tso xeev laus. Tus neeg phem ntawd thiaj teb rau tus yawm txiv no tias, yog koj nqa tau vaj xab rab qeej rau kuv lawm, kuv ua tso xeev laus tsev neeg. Kuv yog txiv neej yawg lawm, kuv hais lo lus twg lo lus ntawd, kuv ua tsis hloov lus. Ces thaum ntawd tus yawm txiv ntawd nyuam qhuav sawv tsees xwb ntsia na has tim ntug zos, lawv twb muaj ob tug neeg cab los txog tid lawm. Tus neeg phem ntawd tseem xav hais tias tej zaum tus cab los tid yog Vaj Xeeb thiab Vaj Xeeb txiv ntxawm nkawd. Tab sis thaum cab los txog ze, nws tsis yog Vaj Xeeb thiab Vaj Xeeb txiv ntxawm nkawd, ho yog nws ob tug tub txib. Nws thiaj hais tias, kuv tso nej mus hu niam txiv pej xeem tuaj ntawm no xwb, yog vim li cas neb ho raug khi zoo li no? Ob tug neeg phem thiaj hais tias, koj hais kom wb mus hais cov niam txiv pej xeem tuaj ntawm no, tab sis wb mus txog pem, Vaj Xeeb twb nyob pem muab wb khi zoo li no lawm. Tus neeg phem ntawd thiaj tias, Vaj Xeeb tib leeg xwb, neb twb ob leeg, neb twb muaj ntaj muaj phom, yog vim li cas neb ho cia Vaj Xeeb ntes neb? Ob tug tub txib thiaj hais tias, yawg loj, qhov yus xav yooj yim kawg tab sis thaum pom Vaj Xeeb lawm nws tsis yooj yim li ntawd, vim tias Vaj Xeeb yog ib tug neeg muaj txuj ci loj zoo heev, thiab koj ua tsis tau li cas rau Vaj Xeeb li, koj tua phom yeej phom tsis nrov li. Yog li no wb thiaj raug Vaj Xeeb ntes. Ces tus neeg phem ntawd thiaj tias, yog li no nej pab los ntawm nej, Vaj Xeeb yog tus twg? Vaj Xeeb thiaj tias, yog kuv ntag, kuv yog Vaj Xeeb. Tus neeg phem ntawd thiaj tias, koj no los yog Vaj Xeeb na? Koj twb yog tus neeg ruam uas kuv cov tub txib ntes cab los rau kuv ntag sav. Kuv ntseeg lawm hais tias Vaj Xeeb nws tsis yog koj, koj lam muab lub npe tis ua Vaj Xeeb xwb. Vaj Xeeb thiaj tias, yog hais tias kuv tsis ua li no, kuv yuav tsis paub nej lub siab noj nyoog haus txias, siab phem txias ntshav zoo li nej, yuav los txeeb luag tug los ua yus tug. Tus neeg phem thiaj tias, tam sim no txhob hais tsis ntau ntau lawm, yog hais tias koj yog Vaj Xeeb tiag, muab koj rab qeej rau peb. Vaj Xeeb thiaj cev kiag rab qeej rau hais tias, rab qeej ces yog rab no ntag. Tus neeg phem thiaj tias, puas xeeb yog ib rab qeej cawm seej lawm, nws yuav tsum yog ci hob cuag nyiaj cuag kub xwb, yog rab koj xwb. Peb ntseeg hais tias koj tsis yog Vaj Xeeb, thiab koj dag xwb. Vaj Xeeb thiaj tias, qhov dag thiab tsis dag yog nej tsis ntseeg kuv los puas chawj, rab qeej ces tsuas yog rab no xwb. Tus neeg phem thiaj tias, koj yog neeg ruam xwb, peb yuav tsis ntseeg. Koj yog tus neeg ruam thaum ntawd xwb, kuv yeej tsis ntseeg koj li. Txawm koj yuav hais txij ntuj txij teb los kuv yeej tsis ntseeg li. Tus tub txib uas lawv muab ntes ntawd thiaj tias, yawg loj, tus ntawm koj no yog Vaj Xeeb. Nej tsis tau paub Vaj Xeeb zoo xwb, Vaj Xeeb lam zoo li no xwb tab sis Vaj Xeeb zoo txuj heev. Yog li no, tus ntawm no yog Vaj Xeeb, nws yeej tsis dag koj. Ces tus yawg loj ntawd thiaj tias, qhov kom kuv ntseeg koj no ces koj sim muab koj rab qeej tshuab tej nroj tsuag no seb puas yuav tawg paj txi txiv. Vaj Xeeb thiaj tias, yog hais tias koj xav tau kuv rab qeej lawm, tso Xeev Laus lawv tsev neeg rov qab rau kuv tso, kuv mam li tshuab. Tus neeg phem thiaj tias, yog koj tsis tshuab, ces kuv tsis tso Xeev Laus tsev neeg rau koj, thiab koj hais tias koj yog Vaj Xeeb no, yog koj tshuab rab qeej koj tej nroj tsuag no tsis ciaj thiab tsis tawg paj, ces koj thiab Xeev Laus tsev neeg yuav raug khi ziab tshav no txog hnub uas nej tuag kiag xwb. Vaj Xeeb thiaj tias, ua li na, yog hais tias kuv tshuab tej nroj tsuag no ciaj mos nyoos tuaj tawg paj txi txiv no ces koj tso Xeev Laus xwb. Tus neeg phem thiaj tias, ua li, kuv puas xeeb yog ib tug txiv neej yawg lawm, kuv hais lo lus tug lo lus ntawd, kuv ua tsis rhauv lus. Ces Vaj Xeeb thiaj khaws nkaus rab qeej ntxov los tshuab. Vaj Xeeb tshuab thawj zag xwb tej nroj tsuag ntawd hlav zaws. Tshuab kiag zag thib ob xwb tej nroj tsuag ntawd hlav mos nyoos tuaj mus. Tshuab kiag zag thib peb xwb, tawg paj txi txiv nra paug rau ub rau no. Vaj Xeeb thiaj tias, yog li no koj ntseeg lawm los as? Tus neeg phem thiaj tias, kuv ntseeg koj lawm, muab koj rab qeej rau kuv, kuv mam tso Xeev Laus. Vaj Xeeb tias, tsis tau, koj twb hais tias tso Xeev Laus rau kuv tso kuv muab rab qeej rau koj. Yog koj ua li no txhais tau tias koj tsis ncaj ncees thiab koj tsis yog txiv neej yawg. Tus neeg phem thiaj tias, Kuv tsuas hais rau koj xwb, kuv suav nto peb, yog koj tsis muab rab qeej los rau kuv, Xeev Laus lawv tsev neeg kawg tuag xwb. Vaj Xeeb thiaj teb rau tus neeg phem hais tias, Ua ntej thaum koj tua Xeev Laus lawv tsev neeg, kuv muaj lus yuav nrog koj tham ob peb lo lus tso, koj mam li tua Xeev Laus lawv tsev neeg. Tus neeg phem thiaj tias, Tau kawg, yog koj muaj lus dab tsi yuav faj rau Xeev Laus lawv, kav tsij hais, thiab kuv tsis muaj sij hawm rau koj yuav tham ntev tham ntau. Vaj Xeeb thiaj tias, Tau kawg, kuv los yeej tsis muaj sij hawm yam nkaus thiab. Tam sim no kuv muab rab qeej ntawd tso los ntawm nruab nrab, ces koj muab Xeev Laus lawv daws tso Xeev Laus lawv txog ntawm rab qeej no, ces koj los nqa rab qeej, ho kuv los tuav Xeev Laus lawv tes. Qhov no koj puas pom zoo? Vim hais tias peb yog txiv neej yawg lawm, lo lus twg lo lus ntawd, yuav tsis muaj qhov hloov lus hlo li. Koj twb tias koj twb yog ib tug txiv neej yawg ne, koj hais lo lus twg lo lus ntawd, yog li no koj puas yog txiv neej yawg? Tus neeg phem thiaj tias, Tau kawg, kuv yog txiv neej yawg lawm, kuv hais li cas kuv yuav li ntawd. Ces Vaj Xeeb thiaj li nqa kiag rab qeej coj mus tso ntawm nruab nrab. Ces tus neeg phem thiaj tias, Neb muab Xeev Laus tsev neeg daws, es kom Xeev Laus lawv mus txog rau ntawm rab qeej no ces nej mus nqa rab qeej rau kuv. Ces Vaj Xeeb los tuav Xeev Laus tes mus xwb. Qhov no yog peb sib ntseeg siab. Vaj Xeeb tias, Tsis tau, yog hais tias koj yuav los nqa rab qeej es koj tso tub txib xwb no ces nws tsis ncaj ncees. Qhov ncaj ncees tiag tiag yog sib ntseeg siab, yog txiv neej yawg tiag tiag lawm, koj tsum yuav los nqa rab qeej, kuv tsum yog tus los tuav Xeev Laus lawv tes, mas qhov no thiaj yog qhov ncaj ncees. Tus neeg phem thiaj tias, Tau kawg, kuv mam yuav li koj hais. Ces thaum ntawd lawv twb tso Xeev Laus lawv tsev neeg los txog nram rab qeej, ces Vaj Xeeb thiaj mus tuav nkaus tes, tus neeg phem thiaj los khaws nkaus rab qeej. Tab sis thaum tus neeg phem ntawd los tuav nkaus rab qeej xwb, Vaj Xeeb tib taum tes rau xwb qwb xwb, tus neeg phem ntawd txhav kiag ntawd. Vaj Xeeb thiaj khaws nkaus rab qeej tias, Tam sim no tsis hais dab tsi ntau ntau lawm, hais rau cov niam txiv pej xeem muab lawv ntes. Yog hais tias nej tus yawg loj kuv twb muab xauv rau ntawm no lawm, yog nej tseem ua rau kuv cov niam txiv pej xeem nqaij ntuag ntshav nrog thiab, kuv yuav muab nej txhoov ib daig zuj zus coj los ziab tshav. Ces thaum ntawd cov neeg phem ntawd tus yawg loj los kuj tsis nyob lawm thiab. Ces lawv thiaj li txhos loo caug thov tias, Thov, tej no nws tsis yog peb, nws yog peb tus yawg loj xwb, muab nyiaj muab txiaj rau peb, peb thiaj li ua raws li tus yawg loj hais xwb. Es thov nej tso peb txoj sia thiab, peb los tseem tshuav poj niam me nyuam tub se, vim hais tias peb txom nyem, es peb tsis paub ua dab tsi lawm. Ces yawg loj muab nyiaj rau peb, peb thiaj li ua raws li no xwb, los thov nej. Vaj Xeeb thiaj tias, Tau kawg, nej thov kuv lawm, kuv yeej tsis ua li cas rau nej, tab sis kuv muab nej coj mus kaw rau tom Xeev Laus tsev, khi tso ib tug tub txib mus hais nej cov kwv tij neej tsa, tus coj noj coj ua tag nrho ntawm nej tsev neeg tuaj, los yog tag nrho ntawm nej lub zos tuaj, kuv muaj lus kuv yuav nrog lawv tham, muaj txhia txawb txhia rau lawm kuv yuav tso nej mus xwb, kuv yeej tsis muab nej tua pov tseg li. Ho ntawm nej tus yawg loj no los kuv cog lus nej tias kuv yeej tsis tua, vim kuv tsis yog ib tug neeg siab phem noj nyoog haus txias zoo li nej. Ces tam sim ntawd xwb, lawv muab cov neeg phem ntawd khi cab coj mus khi rau pem Xeev Laus tsev. Ces thaum ntawd lawv mam mus saib Xeev Laus na has, Xeev Laus tej tes lawv muab khi ces o tag, cuag li twb yuav lwj lawm, tej yoov mos ntsuab yog twb ya zom zaws lawm. Ces Vaj Xeeb thiaj quaj quaj rau Xeev Laus thiab hais tias, Xeev Laus, qhov kuv pab tsis tau koj no los vim yog kuv muaj txoj kev mus pab rau lwm tus lawm, es thiaj li pab tsis tau koj, los thov koj ua Xeev Laus zam ua txim pub rau kuv thiab. Tab sis kuv cog lus rau koj ua txiv Xeev Laus hais tias tom ntej no mus, kuv yuav tsis pub ib tug neeg phem los ua phem rau peb cov niam txiv pej xeem, thiab yuav tsis pub rau Xeev Laus neb ib txog plaub hle los li. Yog hais tias leej twg tseem chwv neb cov plaub thiab, tus ntawd kuv yog muab txiav tes rau neb ntsia ntsoov. Vaj Xeeb thiaj quaj quaj li ntawd rau Xeev Laus, Xeev Laus tias, Tsis ua cas me tub, qhov no peb ua tib neeg nyob, luag tej laus twb piv txoj lus hais tias taws tsau tsis pom tom ntej, paub hnub no xwb twb tsis paub tag kis. Hnub no yus noj qab los tsam tag kis yus noj tsuag. Qhov no tej laus twb piv txoj lus li ntawd. Vaj Xeeb thiaj tias, Tam sim no Txiv Xeev Laus thiab niam Xeev Laus lawv tsev neeg sab heev lawm, ces neb coj mus pem tsev, kuv mam li los nrhiav tshuaj los qhwv rau kom Xeev Laus lawv ob sab tes kom zoo thiab, vim tias lawv muab khi ntev dhau lawm ces ntsuab tas lawm. Ces thaum ntawd cov niam txiv pej xeem thiaj li muab Xeev Laus lawv pus mus txog pem. Ces cov neeg phem ntawd thiaj hais tias, yog li no koj hais tias yuav tso ib tug neeg mus hais peb cov kwv tij tuaj no thiab hais peb tus tswv zos no es koj yuav tso leej twg? Vaj Xeeb thiaj tias, nej pab pawg ntawm nej, tus twg uas nej ntseeg siab tshaj plaws es nws yuav pab tau nej txoj sia, ces yog tus ntawd xwb, vim tias kuv tsis paub yam nkaus thiab. Yog li ntawd, ces thiaj li tso kiag ib tug tub txib uas tus uas lawv pes hu cov niam txiv pej xeem ntawd, lawv thiaj tias tso tus no, tus no yog kuv tus kwv kiag ntawm kuv xub ntiag, kuv ntseeg tau lawm tias kuv twb yog ib txoj sia nyob ntawm no lawm, nws yuav tsum mus hais kuv txiv thiab kuv niam lawv, peb tswv tsev zos lawv tag nrho cov kwv tij tuaj xwb. Vaj Xeeb thiaj tias tau kawg, yog hais tias koj yog tus xaiv lawm thiab nws twb yog koj tus kwv, kuv ntseeg tau lawm tias nws yuav tsis dag nej thiab nws yuav tsis khiav, yuav tso nej pov tseg rau ntawm no. Ces thaum ntawd Vaj Xeeb thiaj tias muab tus kwv tij no tso mus hais cov kwv tij tuaj tso muaj cas peb mam sib tham. Ces thiaj tso plhuav tus kwv tij tias kuv tshaib plab dhau lawm, yog mus txog ntawm peb zos ces ntshe kuv mus tsis tau lawm vim peb zos nyob deb. Vaj Xeeb thiaj tias txawm nyob deb nyob ze, koj yuav mus hais no los kuv tsis yog ib tug neeg siab phem. Yog li no, nej nrhiav mov rau tus kwv tij no noj, es nws yuav mus hais nws cov kwv tij tuaj nrog peb tham. Ces thaum ntawd cov niam txiv pej xeem thiaj nrhiav mov tsuag tsuag, tua kiag tus qaib hais tias, tus qaib no muab rau koj noj, ho muaj ib tug qaib ntim koj su na. Koj mus txog kev, koj tshaib plab no los koj tau muab tuaj los noj. Ua cas tus neeg phem ntawd saib Vaj Xeeb lawv na has, ua cas lawv yog ib co niam txiv pej xeem sib hlub thiab siab zoo tiag tiag. Yus twb yog ib tug neeg tuaj muab lawv tua yuav txeeb lawv rab qeej no los, ua cas lawv tso yus ib tug neeg mus hais yus cov kwv tij xwb, ua cas lawv tua qaib rau yus noj thiab tseem tua qaib ntim yus su tib si. Qhov no ces tus kwv tij ntawd thiaj quaj luag lawm tias, qhov no nej twb ua rau kuv pom, nej yog ib co niam txiv pej xeem, thiab Vaj Xeeb yog ib tug neeg siab dawb siab zoo, hlub niam txiv pej xeem tiag tiag, nws thiaj li tau rab qeej cawm seej ntawd. Qhov no kuv thov rau nej hais tias nej yog ib co niam txiv pej xeem zoo tiag tiag lawm. Vaj Xeeb tias tsis hais dab tsi ntau ntau, kav tsij noj mov tsuag tsuag es nqa tus qaib no koj, thaum twg koj tshaib plab koj tau muab noj. Ces nws tias yog nej twb ntim mov ntim su rau kuv lawm no ces tus qaib no kuv tsis noj, es kuv thov nej muab tus qaib no rau kuv cov kwv tij noj, nej puas kam? Vaj Xeeb tias tau kawg, yog hais tias koj hlub koj cov kwv tij li koj no ces koj nqa tus qaib ntim su no koj mus xwb, ces cia cov qaib ntawm no rau koj cov kwv tij no noj. Koj cov kwv tij no peb tseem tua qaib ntxiv rau nws noj thiab, peb yuav tsis muab nws yoo tshaib. Ces thaum ntawd tus tij laug thiaj tias me kwv, koj mus no ces mus hais rau niam rau txiv thiab mus hais rau tswv zos lawv kom lawv npaj nyiaj npaj txiaj tuaj, es tuaj tso peb na. Tus kwv thiaj tias ua li os tij laug, yog li no kuv mam li mus hais raws li koj hais os. Ces tus kwv thiaj li tawm plaws los lawm. Ces Vaj Xeeb thiaj tias yog li no neb muab cov kwv tij ntawm koj tso, vim tias lawv tsis txhaum lawv raug ntiav xwb. Cov kwv tij neeg laus thiaj hais tias me tub Vaj Xeeb, yog hais tias peb muab cov neeg no tso lawm, ib tsam lawv ho khiav ne. Vaj Xeeb thiaj hais rau cov niam cov txiv tias txawm lawv yuav khiav los tsis dua ntawm lawv xav. Yog hais tias leej twg khiav kuv raws tau thiab, kuv mam coj los rau nej cov niam cov txiv kev txwj neeg laus, muab nws txiav ntiv tes. Tus twg khiav ib zaug txiav ib tug ntiv tes, khiav txog peb zaug lawm, peb yuav muab nws txiav sab tes kom tu nrho txhob tau tes los ua noj ua haus. Ces thaum ntawd kev txwj neeg laus kuj mloog li Vaj Xeeb hais thiab, vim hais tias Vaj Xeeb yog ib tug tub hluas uas coj ncaj thiab lub siab zoo heev. Yog li no cov niam cov txiv tias yog li neb muab cov hluas nej tso, ces lawv twb muab cov ntawd tso, ces lawv quaj zom zaws thov Vaj Xeeb xwb. Lawv thiaj hais rau Vaj Xeeb hais tias peb ua tib neeg nyob, ua cas peb tsuas khwv txog peb lub siab phem rau nej xwb, tab sis zaum no peb tuaj pom lawm, Vaj Xeeb yog ib tug neeg siab zoo, thiab nej lub zos no neeg zoo heev. Vaj Xeeb thiaj tias, Tam sim no nej tshaib plab lawm, ces mus hais rau cov niam cov txiv ntes qaib tuaj es muab tua rau lawv noj, lawv thiaj tsis tshaib plab. Tsuas yog lawv muab peb khi zoo tshaib xwb los peb txhob ua li ntawd. Ces thaum ntawd cov kwv tij neej laus thiaj tias, Nej cov poj niam me nyuam kav tsij mus ntes qaib tuaj tua rau lawv noj. Vaj Xeeb thiaj tias, Tus neeg phem ntawm no muab Xeev Laus khi tau peb hnub peb hmo lawm, Xeev Laus sab tes tshuav lwj lawm xwb. Tab sis nej muab nws tso sab tes, hais rau cov hluas kom mus txiav ob tug ntoo los, es muab ob tug ntoo ntawd thais ob sab, muab coj los sib khwb, ces muab ib sab ko taw tso rau ib sab, ces muab Xeev Laus khi rau xwb, es tus neeg phem no thiaj li tau tes los noj mov. Thaum ntawd cov kwv tij neej laus thiaj tias, Tsis tau, nws twb ua li no rau Xeev Laus lawm, peb yuav tsum ua pauj xwb. Vaj Xeeb thiaj hais rau cov kwv tij neej laus thiab cov niam cov txiv, niam txiv liab pej xeem hais tias, Yog peb ua tib neeg nyob, peb yuav ua sib pauj xwb ces peb ua tag tiam no yeej pauj tsis tag li. Hnub no koj ua rau kuv, tag kis lawv yuav rov qab ua rau koj thiab. Yog li no txoj kev sib pauj, txoj kev ntsim siab mob siab, peb muab tsuj nthi rau ntawm taw, es tsis txhob los muab ua chawj ua chim ua chaw dub muag. Peb tsuas ua li no kom tau cov niam cov txiv nram ub tuaj xwb, peb sib tham kom muaj txhais txawb txhais rau, ces peb yuav tso xwb, peb yuav tsis nplua lawv ib pob ib thooj. Ces thaum ntawd Vaj Xeeb hais li ntawd xwb ces cov kwv tij neej laus kuj hais tias, Yog li Vaj Xeeb hais li ntawd lawm no ces yuav raws Vaj Xeeb hais. Ces thiaj txib ob tug hluas mus txiav ob tug ntoo los txog, lawv muab thais tsuag tsuag, ces lawv thiaj muab tus neeg phem ntawd ob sab ko taw ib sab tso ib sab, ces lawv thiaj muab Xeev Laus txoj khi zoj rau ob sab. Ces thaum ntawd cov poj niam me nyuam mus tua qaib ua mov tiav log tuaj lawm ces thiaj nqa rau cov neeg phem ntawd noj. Vaj Xeeb thiaj tias, Nej kav tsij noj, ib tsam nej tshaib plab. Kuv paub zoo lawm hais tias tus no ntiav nej lawm. Peb ua tib neeg nyob, yog nyiaj txiag npog qhov muag lawm ces yeej ua tau neeg phem xwb. Peb twb ua neeg phem tib ntseg muag xwb ces yus yeej phem lawm. Tab sis yus yog ib tug neeg zoo, koj ua tag tiam no, hnub twg koj ib nqus pas tsis tuaj lawm thaum ntawd luag teb luag chaw nyuam qhuav tias koj ua zoo xwb. Ces thaum ntawd Vaj Xeeb hais lo lus no tag nrho rau lawv xwb ces lawv quaj zom zaws txhos caug thov Vaj Xeeb hais tias, Lawv tau qhuas koj, koj yog ib tug neeg zoo. Peb no hais txog hnub nyoog twb yog peb tshaj koj lawm, tab sis koj ua kwv hnub nyoog tom qab dua peb, koj yeej txawj xav dua thiab koj yeej pom, koj yeej paub hais tias tib neeg lub siab phem, koj tsis rau txim rau. Yog li no peb thov qhuas koj. Ces lawv sawv daws thiaj li los pe Vaj Xeeb, Vaj Xeeb thiaj tias, Tsis muaj dab tsi kwv tij, peb ua tib neeg nyob peb sib hlub ces tsuas sib hlub thaum tseem muaj txoj sia xwb nawb. Yog hais tias peb ua tib neeg nyob yog tsis sib hlub thaum muaj txoj sia lawm no ces thaum tib nqus pas tsis tuaj lawm thaum ntawd peb mam li hlub mam li quaj tsis muaj nuj nqis dab tsi lawm. Kav tsij noj mov kom nej thiaj li muaj zog nawb. Ces lawv kuj los noj mov zom zaws, Vaj Xeeb thiaj tias, Nqa ib tug qaib, ib phaj mov, ib rab diav thiab cov dej los rau pem no, muab rau tus neeg phem no noj. Ces lawv thiaj ua raws li Vaj Xeeb hais. Ces thaum ntawd tus hluas ntawd twb khiav mus txog nram zos, tsaus ntuj kiag nram qhov muag, thiaj mus hais rau niam rau txiv hais tias, Tam sim no kuv tus tij laug Kuam raug khi lawm es thov nej ua niam ua txiv ho mus pab thiab. Thaum ntawd niam thiab txiv tias, Nej twb tias nej mus yos hav zoov xwb no ne, es ua li cas nej ho mus raug cuab raug khi zoo li no thiab? Tus kwv thiaj tias, Tsis tau lawm, kav tsij mus hu Xeev Laus tuaj tso. Xeev Laus tus tub yog tus kom tawm tswv yim rau peb mus ua phem rau lawv lub zos pem toj pem. Ces thaum ntawd cov niam cov txiv yuav cem los yog yus me tub me nyuam lawm, ces thiaj li mus hais Xeev Laus tuaj txog. Xeev Laus thiaj tias, Yog muaj dab tsi ua cas nej yuav kub ntxhov cuag no? Ces tus txiv tsev thiaj tias, Tam sim no koj tus tub tau mus hais kom kuv cov tub no tag nrho mus ua phem rau lawv lub zos pem toj pem lawm. Xeev Laus tias, Lub zos pem toj pem yog lub zos dab tsi? Tus hluas thiaj tias, Lub zos Qhov Zeb, peb mus ua phem mus txeeb Vaj Xeeb rab qeej. Ces tam sim no Vaj Xeeb ntes tau tag nrho cov tij laug lawm, es thov nej sawv daws ho mus pab thiab. Ces Xeev Laus thiaj tias, Cov ntes pem ne yog twg twg thiab twg? Tus tub hluas ntawd tias tus ntes pem Pov thiab Nruas, Tsab, Xeeb, Kuam. Xeem Laus tias, Ua, Kuam nws twb yog kuv tus tub ne, nej twb tias nej mus yos hav zoov lawm ua cas nej ho mus txog plaub lus no thiab? Tus hluas nkauj tsis paub li thiab, peb txog pem ces Kuam hais tias, Kuam muab nyiaj rau peb es peb mus nqa Vaj Xeeb rab qeej. Yog tias peb tau Vaj Xeeb rab qeej lawm no ces peb yog ib co neeg uas muaj suab nrov npe, nrov ncha tag nrho lub ntiaj teb no. Ces Kuam hais li ntawd no ces Kuam twb muab nyiaj rau peb, ces peb twb ua raws li Kuam hais lawm. Ces tus Xeem Laus thiaj tias, Ua, qhua kuv cov nyiaj uas tsis pom no los yog niag tub Kuam no nqa mus ntiav nej es nej mus ua neeg phem rau lub zos pem lawm puas yog? Nws tias, Yog lawm. Kuam muab li cas rau nej? Kuam muab ib leeg peb choj rau peb. Xeem Laus tias, Tsis tau lawm. Tam sim no tus tub hluas Vaj Xeeb ntawd, kuv hnov lawv hais tias nws yog ib tug neeg siab dawb siab zoo. Yog li no hmo no peb sib sab laj rau cov niam cov txiv npaj nyiaj npaj txiaj, es peb yuav mus tso peb cov tub thiab mus nrog lawv lub zos pem sib tham, kom sib nkag siab hais tias tej no yog me tub me nyuam xwb. Peb cov laus tsis tau muaj lub siab phem yuav txeeb lawv tug los ua yus tug li no. Ces lawv sib sab laj li ntawd lauj, ces lawv thiaj li maj nrawm nroos mob mob ntawd ib hmo, yuav luag kaj ntug tshwm plaws pem lawv lub zos qhov zeb. Ces thaum lawv tshwm plaws ntawd xwb, tus Xeem Laus tib noog rau tus tub no hais tias, Me tub, nej tus Xeem Laus hauv lub zos no lub tsev nyob qhov twg, peb xav ntsib nws. Tus tub thiaj teb tias, Yog vim li cas nej xav ntsib peb tus Xeem Laus? Lawv thiaj teb rau tus tub hais tias, Peb muaj lus xav ntsib nws thiab peb muaj lus xav nrog nws tham heev, es lub tsev nyob qhov twg? Tus tub thiaj teb tias, Lub tsev nyob pem plawv zos pem, nej mus txog pem yeej pom neeg coob coob, ces Xeem Laus lub tsev yog lub ntawd ntag. Ces Laus thiaj tias, Ua tsaug me tub. Ces lawv thiaj dhau plaws lawm. Lawv thiaj mus txog dhau plaws ntug zos ntsia na has, ua pom yim neeg coob coob tod tej zaum yog lub tod lawm. Tus tub thiaj tias, Neeg coob qhov twg ces yog qhov ntawd no, tej zaum yog lub tsev tod lawm. Ces lawv mus txog ntua xwb ces cov kwv tij neeg laus tias, Ub, nej tuaj los cov kwv tij? Ces lawv teb tias, Peb tuaj los mas. Yog li no Xeem Laus lub tsev puas yog lub no? Lawv tias, Yog kawg los mas. Xeem Laus lub tsev yog lub no. Yog li no peb muaj lus xav nrog txiv Xeem Laus tham no es, Xeem Laus puas nyob hauv tsev lawm? Lawv tias, Xeem Laus nyob kawg. Ces lawv twb mus txog hauv, ntsia na has lawv cov tub quaj zom zaws, ua li cas dua ib cov ho lawv muab tso, ho tus tub Kuam no lawv ho muab nws xauv li ntawd thiab muab khi li ntawd no. Tus tsis zov thiaj tias, Yog vim li cas xauv ho tsis xauv tas tus, es tso lawv cov tub ho muab kuv tus tub khi li no? Kwv tij neeg laus thiaj tias, Koj paub mob siab thiab los? Es cov tub no yog koj tus los? Tus koj yug kiag lawm xub ntiag los? Los yog hais tias koj yog kwv yog tij tuaj xwb? Nws tias, Tus tub no yog kuv tus ntag, kuv yog Xeem Laus nyob nram lub zos nrad. Lawv thiaj tias, Yog li no nej lub zos hu li cas? Peb lub zos hu ua zos Naj Nyas. Ua, nej nyob nram Naj Nyas ntawd los? Zoo heev, uas nej cov niam cov txiv tuaj txog lawm, peb muaj lus yuav sib tham txog ntawm nej cov tub. Ces thaum ntawd tus tsis zov Naj Nyas thiaj tias, Nej kav tsij muab kuv tus tub tso, yog vim li cas nej khi ho tsis khi tas pab? Nej ho muab lawv cov tub tso ho muab kuv tus tub khi no, qhov no nws tsis ncaj ncees lawm. Yog hais tias nej tsis tso kuv tus tub thiab, kuv yuav nrog nej yuav ib txoj cai, thiab kuv yuav tsis zoo siab rau nej hlo li. Vaj Xeeb thiaj teb hais tias, Yog, lub luag tiag peb khi yog khi tas pab, tab sis peb tsuas khi tus txhaum, peb tsis khi cov tsis txhaum, vim tias lawv cov tub no raug koj tus tub ntiav. Yog li no peb yuav tsum muab koj tus tub khi. Peb thiaj paub hais tias niam thiab txiv tus xeeb ceem coj zoo li cas thiab me tub me nyuam yog coj zoo li cas, peb thiaj paub lub siab. Thaum ntawd tus tswv zos Naj Nyas thiaj hais tias, Nej kav tsij tso, yog tsis tso, kuv hu kuv cov kwv tij tuaj tag nrho, thaum ntawd nej txhob tu siab rau kuv. Muaj ib tug kwv tij nrog lawv tuaj thiaj hais rau hais tias, Tswv zos, koj ua siab txias txias, peb tuaj no, peb tuaj sib tham kom sib nkag siab xwb, vim peb cov tub yog cov xub tuaj tsim teeb meem rau lawv, tsis yog tias peb tuaj no yog tuaj ua plaub ua ntug, nrhiav xeeb nrhiav lus, sib tw ua plaub. Tus xeem laus thiaj tias, Yog, kuv yeej paub hais tias qhov no peb tuaj sib tham kom sib nkag siab li ntawm kwv tij neej tsa, tab sis qhov kuv npau taws khi ces ho tsis khi tag nrho, muab lawv cov tub tso ho khi kuv tus. Tus kwv tij tias, txawm li cas los peb yeej muaj lus tham lawm, koj ua txhob siab kub, yog hais tias koj ua siab kub tus twg, peb yuav tau peb cov neeg rov qab, peb yuav nyuab na. Thov koj ua xeev laus ua zoo xav thiab. Vaj Xeeb thiaj teb hais tias, txiv ntxawm, es koj paub mob siab thiab los? Koj puas paub hais tias yog koj paub mob siab zoo li koj no, koj twb yog ib tug coj tag nrho nram nej lub zos Naj Nyas, ua cas koj tuaj txog koj tsis ua zoo hais? Es peb muab koj tus tub khi xwb, koj khib cuag koj. Peb ua tib neeg nyob, kuv hais rau koj hais tias cov neeg os npav kwv tij coob, npav dag npav zog zoo li koj xwb, txawm tuaj coob npaum nplooj los kuv yeej tsis ntshai li. Tab sis tus twg os kuv ntshai, txawm yog neeg laus me nyuam yaus, tus twg txawj hais, hais kwv tij nyiam, hais kwv tij ntshaw, hais tus twg tus yuav, tus no kuv hwm kuv xav caug rau. Tab sis tus npav dag npav zog zoo li koj xwb, kuv hais rau koj hais tias nej kwv tij coob npaum li cas los kuv yeej tsis ntshai li. Tus xeev laus thiaj tias, kuv tuaj no xav nrog Vaj Xeeb tham, thiaj li sib nkag siab thiab nrog cov niam cov txiv tham tag nrho, hais txog ntawm peb cov tub. Vaj Xeeb thiaj teb tias, nej twb nrog Vaj Xeeb tham thiab nrog cov niam cov txiv sawv daws tham, hais txog ntawm nej cov tub no, ua li cas koj tuaj txog koj ho tsis ua zoo hais, es koj tuaj yuav npav dag npav zog npav kwv tij coob xwb. Nws tias, koj yog leej twg ces koj pheej tuaj teb kuv tas li xwb. Kuv xav ntsib Vaj Xeeb tam sim no na. Vaj Xeeb thiaj teb rau tus tswv zos hais tias, kuv ntag yog Vaj Xeeb, koj xav paub tias Vaj Xeeb yog leej twg yog kuv. Ces thaum ntawd tus tswv zos ntsia dheev xwb, tswv zos tias, Vaj Xeeb yog koj xwb los? Ib tug hluas tag npaum koj xwb, koj lub koob lub npe yuav nrov ncha tshaj plaws li, ntseeg tsis tau hais tias koj yog Vaj Xeeb. Yog li no kuv thov txim uas kuv tuaj txog kuv tau hais lus siab rau koj lawm. Vaj Xeeb thiaj tias, yog koj twb paub thov txim li koj, peb ua tib neeg nyob hais txhaum mas thov txim, nws tsis muaj nuj nqis dab tsi. Luag twb hais tias xav tso mam li hais, txhob hais tias hais tag mam li xav. Ces thaum ntawd yus hu tsis tau yus cov lus rov qab lawm. Kuv tsuas hais rau koj xwb, koj xav paub hais tias yog vim li cas kuv ho muab koj tus tub khi ho tso lawv cov tub. Koj xav paub qhov tseeb, tam sim no coj xeev laus los. Ces thaum ntawd cov hluas twb mus coj kiag tus xeev laus los txog ntua. Koj puas paub hais tias koj tus tub muab xeev laus lawv tsev neeg khi zoo li cas? Tej me nyuam no twb tsis paub tab dab tsi, koj tus tub loj xov muab khi. Xeev laus lawv cov tes o tag li no, vim koj tus tub muab khi tau peb hnub peb hmo tsis tso lawv li, lawv tso quav tso zis rau hauv lub ris xwb. Es li no los koj hais tias koj yog tus xeev laus, tus coj tag nrho nram nej lub zej lub zos, es kuv nyuam qhuav muab koj tus tub khi zoo li no xwb, koj khib cuag koj los? Es yog li no koj muab peb tus xeev laus no khi li no ne? Qhov zoo tshaj plaws twb yog kuv, yog lwm tus ces koj tus tub tuaj txog tsis muaj txoj sia lawm. Thaum ntawd tus Vaj Xeeb hais ntawd tag nrho xwb, ces cov kwv tij lawv tuaj ntawd thiab tus xeev laus twb ntsia, tus xeev laus nws tus tub yeej muab khi dhau kev dhau cai zog lawm, vim tias cov tes tshuav lwj xwb. Ces lawv sib tham li ntawd, tus xeev laus thiaj txhos loo caug thov tias, Thov, kuv tsis paub tias koj yog Vaj Xeeb, kuv thiaj tau hais lo lus no rau koj los kuv thov txim. Txawm li cas yog raug nyiaj raug txiaj li cas no los peb mam li muab rau nej. Ces thaum ntawd muaj ib tug laus neeg nrog tus tswv zos tuaj thiaj hais tias, Tam sim no twb zoo li no lawm no ces Vaj Xeeb twb nyob no thiab, lawv cov niam cov txiv twb nyob tag nrho ntawm no no ces peb thov nej lub rooj muaj li cas peb sib tham. Vaj Xeeb thiaj tias, Tau kawg, yog hais tias tuaj txog hais li koj xwb nkag kuv pob ntseg, tab sis tuaj txog npav dag npav zog, hais khuj tib neeg zoo li ntawd xwb, tsis nkag kuv pob ntseg hlo li. Ces thaum ntawd lawv thiaj mus nqa lub rooj, ces lawv thiaj nqa dej nqa cawv los thov, hais rau Vaj Xeeb thiab cov niam cov txiv rau tswv zos hais tias thov txim uas lawv cov tub ib sij huam twb ua li ntawd rau lawv tus tswv zos los. Yog li no lawv yog niam yog txiv, lawv tuaj zam lub txim thiab tuaj ev lub txim ntawm no, tom ntej no yuav tsis pub muaj zoo li qub lawm, es thov xeev laus zam lub txim pub rau. Cov kwv tij neeg lawv thiaj tias, Yog nej paub hais tias nej tuaj ris lub txim ev lub txim, Yog li no tam sim no peb los kuj tsis paub li thiab, noog Xeev Laus seb Xeev Laus hais li cas xwb, vim hais tias Xeev Laus yog tus tsim txom hnyav tshaj plaws. Peb ces tsuas yog tias nyob hauv tsev, tsis tau mus ua liaj ua teb xwb, ho Xeev Laus yog tus yoo mov yoo tshaib yoo nqhis. Yog li no nej noog Xeev Laus, yog tias Xeev Laus pom zoo no ces yuav li Xeev Laus, yog Xeev Laus tsis pom zoo no ces muaj txoj cai muaj li cas peb mam sib tham xwb. Ces thaum ntawd cov niam cov txiv tag nrho niam cov tub ntawd thiaj li mus hais Xeev Laus. Xeev Laus thiaj tias, hais txog ntawm kuv, xam txoj kev chim kuv yeej chim kawg, vim koj tus tub no tuaj tsis nug paus nug ntsis, tsuas hnov tias Vaj Xeeb xwb ces twb muab kuv tsis neeg khi lawm. Tab sis tus txiav txim ntawm Vaj Xeeb ces yog txiv ntxawm thiab Vaj Xeeb nkawd xwb, seb kuv tus kwv Vaj Xeeb nkawd hais li cas kuv yuav li ntawd lawm xwb. Ces thaum ntawd kev txiv neej laus thiaj sawv tsees los hais rau Vaj Xeeb tias, Vaj Xeeb, tam sim no tej zaum cov ncauj lus no lawv yuav tso plhuav tag nrho rau koj. Koj yog tus hais tau nthe tau tag nrho lawv tsev neeg los yog nej lub zej lub zos no. Yog li no peb thov txim, peb muab nyiaj yog 12 choj coj los kho tswv zos, ho muab 24 choj coj los kho tag nrho nej lub zej lub zos no. Vaj Xeeb hais tias, nyiaj txiag peb tsis ntshaw leej twg. Kuv hais rau nej hais tias, yog li no tam sim no nej tus tub no ua ntej thaum peb yuav tso, peb yuav tsum tham kom khov tshaj no ntxiv, vim hais tias dhau no mus lawm, kuv twb twv tau nej tus Xeev Laus no lub siab, nws yuav khwv lub siab phem. Ib, tus tuag ntawd yuav tsum yog kuv, ob, nws yuav tsum Xeev Laus tus ntxhais xwb. Yog li no, nej tus Xeev Laus hais kuv twb paub nws lub siab lub ntsws tag nrho lawm. Ces tam sim no nej kav tsij hais nej tus Xeev Laus kom txhob ua siab kub tso, muaj li cas kuv mam li tham rau nej. Ces Vaj Xeeb nyuam qhuav hais lo lus no poob nthav xwb, Xeev Laus twb tias, kuv muab nyiaj ntau npaum no tag nrho nej, nej twb tsis yuav los? Yog li no nej kuj nyiam plaub nyiam ntug heev. Kuv twb tuaj yeem muab yog 10 choj los kho tswv zos, 24 choj coj los kho tag nrho nej lub zej lub zos no. Yog li no nej tsis yuav thiab, nej yuav li cas los nej nyiam siv dag zog? Muaj ib tug kwv tij thiaj tias, Xeev Laus, koj ua zoo xav zoo mas, peb cov tub yog cov xub tsim, ua cas koj tuaj txog koj tsis ua zoo hais? Khuam peb lub zos nrad koj tau Xeev Laus los, vim nej muaj kwv tij coob ntag puas yog? Peb tuaj no, peb yuav tuaj thov lawv xwb na, tsis yog tuaj ua plaub ua ntug na. Thaum tus kwv tij no hais tag nrho xwb, nws tias, kuv kwv tij coob kuv hais li cas yuav li ntawd xwb. Mas kuv yuav hais me ntsis rau peb cov kwv tij Hmoob, sij hawm thaum ntawd no mas tus twg muaj kwv tij coob ces tus ntawd dag zog loj xwb. Yog tsis muaj kwv tij, txawm yus txawj ntse npaum li cas los yus yeej tsis muaj dag zog li na. Ces thaum ntawd hais li ntawd tag nrho xwb ces tus kwv tij ntshaw to, Vaj Xeeb tias tau kawg. Yog li no, nej ua nyuj thauj, kuv yeej ua nees tos thiab. Luag tias nyuj dub ntsais kub, dev dub ntsais kaus. Kuv yeej nyob ntawm no tos nej. Yog hais tias nej yog kwv tij tuaj kov yeej kuv no ces kuv tso nej tus tub. Yog hais tias nej kov tsis yeej kuv, nej tus tub txiav ib sab tes ib sab taw nrog Xeev Laus. Yog li no nej puas pom zoo? Thaum Vaj Xeeb hais li ntawd tag nrho xwb ces tus Xeev Laus no tias tau kawg, yog li no npav li peb hnub, muaj li cas no ces peb mam li sib tuaj ntsuas zog ntawm nej lub tshav ntawm no. Txhais tau tias koj ib tug nyuam hluas zoo li koj xwb, kuv cov tub xwb ces tib npuab teg xwb, koj yeej kov tsis yeej lawm. Ces lawv sib cam li ntawd mus los los, Vaj Xeeb thiaj tias, yog koj nyiam siv dag siv zog lawm no ces rooj plaub no tso tseg li no, koj tus tub peb txhob maj tham. Peb tham txog ntawm cov txiv ntxawm thiab txiv hlob cov tub uas cov peb tso lawm no tso. Koj tus, zaum no peb tsis yog xauv ko taw na, peb muab khi ntxeev tes tiv qaib, koj mus ntev koj tus tub tes lwj xwb. Yog hais tias koj mus qeeb, nyaj koj tus tub tes yuav tsis lwj thiab tsis tau tshaib, yuav noj qaib kheej zoo li no lawm. Ces thaum ntawd Xeev Laus ib tau kawg ces tus Xeev Laus thiaj tawm plaws. Ces cov kwv tij tias, peb tus tswv zos ntawd tus xab ceem yeej coj zoo li ntawd, vim tias lawv muaj kwv tij coob ces lawv hais li cas ces peb kawg nyoog li ntawd xwb. Vaj Xeeb thiaj tias, Kuv hais rau nej cov niam cov txiv, cov txiv hlob txiv ntxawm, nej cov tub uas peb muab tso ntawm no, nej ua zoo mus qhuab mus qhia rau lawv kom lawv sib nkag siab, es tsis txhob mus txeeb luag tug los ua yus tug. Nyiaj txiag, yog nej yuav tuaj kuv mam muab rau nej, nyiaj kub xwb. Kuv xav lawm hais tias tej zaum kuv yog tus xub muaj tshaj nej. Peb ua tib neeg nyob, peb tsis txhob yuav luag ib pob. Yog yuav luag ib pob lawm no ces luag yuav yus ib pob thiab. Kuv tus Vaj Xeeb no kuv hais rau nej cov txiv thiab cov txiv hlob hais tias nej cov tub no, kuv hais kom Xeev Laus tsis yuav txog ib pob ib kis li. Txawm nej muab los tsis yuav. Peb muab sib kho rau kom sib nkag siab, peb kwv tij nyob pem toj nram hav, ib txhis neej ib txhis tsav. Mas kuv hais rau nej na, nej cov tub kuv tso rau nej, tab sis nej mus txog tsis txhob ua neeg phem lawm, kav tsij hais rau nej cov me tub me nyuam kom ua ib tug neeg zoo, hlub cov niam txiv pej xeem. Ho hais txog ntawm nej cov tus tswv zos ntawd no ces tej zaum nej tias nej nyob tod no los nyob txog hnub ntawd peb mam sib tham. Yog nej tias nyob tsis tau no los nej mus tsev ua ntej. Ces thaum ntawd cov tub, cov txiv hlob txiv ntxawm ntawd tias, tam sim no peb tus Xeev Laus ntawd kub lawm, ces tej zaum peb tsis tau mus tsev, peb yuav nrog nej nyob los no seb txog hnub ntawd seb peb yuav muaj tswv yim li cas sib pab thiaj yuav daws tau tej teeb meem no, vim tias peb tus Xeev Laus no nws hais li cas ua li ntawd, tus twg tsis mloog hais tua pov tseg xwb. Yog li no peb thiaj li tsis muaj peev xwm yuav hais tau peb tus txiv Xeev Laus ntawd, vim lawv muaj kwv tij coob. Vaj Xeeb thiaj tias, txawm muaj kwv tij coob npaum li cas los kuv yeej tsis ntshai. Yog li no lawv sib tham tso tseg li ntawd xwb. Vaj Xeeb thiaj hais rau cov niam cov txiv ntawd hais tias, nej mus hais rau poj niam tub se kom npaj su rau nej noj. Cov txiv hlob txiv ntxawm no lawv tuaj deb thiab ib tsam lawv tshaib plab lawm, ces nej kav tsij npaj su rau nej noj na, nej txhob tos kuv. Ho hais txog nram tus Xeev Laus no ces cia seb nws ua li cas tuaj. Kuv los tam sim no kuv yuav mus nrhiav tshuaj qhwv Xeev Laus thiab ces kuv mus lawm. Ces Vaj Xeeb nyuam qhuav mus kiag ob ruam xwb, muaj ib tug txiv hlob hais tias, me tub Vaj Xeeb, koj yog ib tug neeg siab zoo siab ncaj siab dawb tiag tiag. Yog li no kuv mam li qhia rau koj, peb tus Xeev Laus nrad tej zaum nws tsis tos txog peb hnub. Vaj Xeeb tias, kuv twb paub lawm txiv hlob, kuv yeej paub tias hmo no lawv yuav tuaj, ces kuv twb npaj zoo zoo tos lawv lawm. Tab sis kuv hais no rau nej na, txawm hais tias hmo no nws yuav muaj qhov txawv txav li cas no los nej txhob pw hauv Xeev Laus lub tsev no. Nej kav tsij mus pw pem kuv tsev xwb, vim tias lawv tsis tau paub kuv tsev nyob rau qhov twg. Ces tag nrho hmo no nej Xeev Laus thiab nej cov tuaj no tuaj pw ua ke pem, nej tsis txhob pw rau ub rau no na. Vaj Xeeb hais li tag nrho xwb ces tus txiv hlob tias, tsim nyog yog peb Hmoob ib tug cawm seej tiag tiag, yus nyuam qhuav hais xwb nws twb paub tag nrho lawm, txhais tau hais tias hmo no nws yuav muaj dab tsi tshwm sim lawm. Ces thaum ntawd cov tswv zos thiab cov niam cov txiv cov nyob nyob ua hauv lub zos Qhov Zeb hais tias, me tub Vaj Xeeb yog ib tug neeg paub siab paub qis, nws yeej paub hais tias tom ntej yuav muaj dab tsi tshwm sim los nws yeej paub. Tab sis peb ua kwv tij nyob kuv tham no rau nej na, peb tus me tub Vaj Xeeb no, nws rab qeej ntawd khua los sib txeeb los yeej tsim nyog lawm. Tus twg daim ntaub noj ntawd haus tag lawm no ces tej zaum nws yuav pab tsis tau lawm. Tab sis tus twg yog daim ntaub noj ntawd haus tsis tau tag, es raug poj ntxoog dab tso coj mus xwb no ces nws yeej pab tau. Peb ua kwv tij nyob, kuv ntseeg tau lawm hais tias tej no yog me tub me nyuam ua xwb. Peb ua niam ua txiv, peb tsis muaj chaw dub muag, kuv tsuas tham rau nej xwb. Muaj li cas no los poj niam npaj tau no ces peb noj su ces peb so na. Lawv kuj sib tham tias, tus tij laug, koj hais los koj los yeej yog lawm, vim tias Vaj Xeeb yog ib tug me tub uas zoo nraug thiab paub tab hnov xaiv, paub siab paub qis. Tus twg ua tsis yog, nws yeej cem, nws yeej tsis ntshai tu siab li. Tus no thiaj yog peb ib tug Hmoob cawm seej raws li nws txoj hauj lwm uas lawv muab rau nws ua lawm. Ces kuv daim Vaj Xeeb, kuv tsuas tham txog txij no xwb. Nej npaj mloog daim tshiab na, daim tshiab yog ib daim uas tus tswv zos uas nyob nram Naj Nyas no tuaj thiab nws hais nws cov kwv tij tuaj, es lawv yuav tuaj nrog Vaj Xeeb noj ib pluag mov no, cia seb hmo no lawv yuav ua li cas rau Vaj Xeeb thiab Vaj Xeeb yuav tiv thaiv li cas thiaj li tsis raug cov niam txiv laj pej xeem. Yog li no kuv cov AC txhua leej txhua tus, nej tos mloog daim no na. Ua tsaug.